Niye yavaşladınız oğlum? Allah Allah. Son tur. Geliyor canavar geliyor. Dublörüdür o ya. Gidiyor garibim. Buraya kadar ha. Geçmiş olsun. Biri pistin dışına çıkıyordu az değil mi? Tamam arıza geliyor. Geliyor benim canavar. Canavarım geliyor. Sese bakıyor. Bir de alev atsa. Fiat Egea. Atmadım şu arabayı şu pistten ya. Dur lan. Batu şu gazozu tutsana. Kapıyı... Ama millet daha geliyor, daha devam ediyor ya. Daha var. Daha var ha. Biliyorsun değil mi? Ama sümüklerim atıyor şu an. Daha Mitsubishi var ya. Mitsubishi falan var şunlar. Aa eski binler orada. Şansa gördüm Batu. Gidelim mi oraya? Gidelim. Gelin ilerleyelim biraz. Bunlarla gidelim ya. Kılıyor kapları var ya, çok güzel araba ya. Eski binlerin oraya gidelim. Şuraya.
Batu Allah'tan senin dediğin yere gitmedik ya Batu. Niye? Döverdim seni oğlum. Neden? Eski binler orada. Yok orası daha kalabalık. Oğlum aynı bok.